Меня зовут Сахая. Давай вместе учить якутский язык. Поехали! Дом, дьиэ, деревянный дом, мас дьиэ, каменный дом, таас дьиэ, дверь, аан, крыша, хоруобуйа, окно, түннүк, забор, олбуор, двор, тиэргэн, лестница, кирилиэс, гостиная, саал, полка, долбуур, телевизор, тэлэбиисэр, кресло, кириэһилэ, часы, чаһы, диван, дьыбаан, комната, хос, шкаф, ыскаап, кровать, орон, подушка, сыттык, одеяло, суорҕан, ванная, суунар хос, вода, уу, полотенце, соттор, зеркало, сиэркилэ, кухня, куукуна, плитка, оһох, холодильник, халадыынньык, стул, олоппос, стол, остуол, посуда, иһит-хомуос, тарелка, тэриэлкэ, чашка, чааскы, ложка, ньуоска, вилка, биилкэ, нож, быһах, кастрюля, күөс иһитэ, сковородка, хобордоох. Я готовлю еду. Мин ас астыыбын. Ньургун стирает одежду. Ньургун таҥас сууйар. Моя мама моет посуду. Ийэм иһит сууйар. Спасибо за внимание. Болҕомтоҕут иһин махтал.